Frente. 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 Vuon. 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 Morgunmat. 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 Starf. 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 Klientur. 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 Hönd. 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 Afsökun. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hringja. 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 Sonur. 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 Frændi. Frændi. Von. Von. Morgunmat. Morgunmat. Starf. Starf. Klientur. Klientur. Hönd. Hönd. Afsökun. Afsökun. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hringja. Hringja. Sonur. Sonur. Reiður. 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 Bók. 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 Reyna. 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 Perra. Perra. Perra.
Perra. Ódýr. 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 Rannsók. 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 Svín. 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 Á. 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 Lof. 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 Þunnt. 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 Reiður. Reiður. Bók. Bók. Reyna. Reyna. Bera. Bera. Ódýr. Ódýr. Rannsók. Rannsók. Svín. Svín. Á. Á. Lof. Lof. Þunnt. Þunnt. Eldhús. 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 Klæðast. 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 Köttur. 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 Hringur. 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 Falleg. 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 Ríkur. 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 Hittast. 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 Draumur. Draumur.
Draumur. Draumur. Deyja. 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 Kvolpur. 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 Eldhús. Eldhús. Klæðast. Klæðast. Köttur. Köttur. Hringur. Hringur. Falleg. Falleg. Ríkur. Ríkur. Hittast. Hittast. Draumur. Draumur. Deyja. Deyja. Kvolpur. Kvolpur. Svangur. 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 Ljón. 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 Refur. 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 Matur. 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 Fátækur. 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 Gafall. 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 Pils. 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 Hjálp. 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 Fylgja. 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 Blöytur. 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 Svangur. Svangur. Ljón. Ljón. Refur.
Refur. Matur. Matur. Fátækur. Fátækur. Gaffall. Gaffall. Pils. Pils. Hjálp. Hjálp. Fylgja. Fylgja. Blautur. Blautur. Buxur. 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 Halda. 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 Blæs. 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 Byrja. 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 Munni. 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 Þyrstur. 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 Skór. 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 Setja. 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 Snákur. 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 Lögreglumaður. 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 Buxur. Buxur. Halda. Halda. Blæs. Blæs. Byrja. Byrja. Munni. Munni. Þyrstur. Þyrstur. Skór. Skór. Setja. Setja. Snákur. Snákur. Lögreglumaður. Lögreglumaður.
Lexia. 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 Hægur. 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 Út. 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 Baka. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hníf. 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 Stöðva. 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 Hlusta. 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 Hvar. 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 Fljótur. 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 Lexía. Lexía. Hægur. Hægur. Út. Út. Baka. Baka. Aftur á bak. Aftur á bak. Hníf. Hníf. Stöðva. Stöðva. Hlusta. Hlusta. Hvar. Hvar. Fljótur. Fljótur. Brjóta. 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 Sterkur. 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 Rætt. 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 Stígvél. Stígvél. Stígvél.
Stígvél. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fara. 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 Fullur. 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 Leika. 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 Kenna. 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 Sova. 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 Brjóta. Brjóta. Sterkur. Sterkur. Hratt. Hratt. Stígvél. Stígvél. Líta út. Líta út. Fara. Fara. Fullur. Fullur. Leika. Leika. Kenna. Kenna. Sofa. Sofa. Maga. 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 Nú. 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 Fein. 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 Senda. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Mjög. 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 Rautt. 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 Blása. Blása.
Plausa. Plausa. Selja. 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 Ömmu. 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 Maga. Maga. Nú. Nú. Fein. Fein. Senta. Senta. Á bak við. Á bak við. Mjög. Mjög. Rautt. Rautt. Blása. Blása. Selja. Selja. Ömmu. Ömmu. Gamall. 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 Örugt. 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 Kanína. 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 Finnst. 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 Lesa. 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 Sykur. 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 Kjúklingur. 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 Erfitt. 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 Flytja. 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 Brauð. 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 Gamall. Gamall. Örugt. Örugt. Kanína.
Kanina. Finnst. Finnst. Lesa. Lesa. Sykur. Sykur. Kjúklingur. Kjúklingur. Erfitt. Erfitt. Flytja. Flytja. Brauð. Brauð. Velja. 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 Fjarverandi. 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 Kæra. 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 Nautakjöt. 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 Athuga. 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 Snerta. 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 Bjóða. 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 Fjólublátt. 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 Hundur. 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 Elda. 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 Välja. Välja. Fjärverande. Fjärverande. Kära. Kära. Nötakött. Nötakött. Athuga. Athuga. Snerta. Snerta. Bjóða. Bjóða. Fjólublátt. Fjólublátt. Hundur. Hundur. Elda. Elda.
Hoppa. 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 Hætt. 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 Dans. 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 Klukka. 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 Aftur. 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 Ein. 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 Meth. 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 Frábært. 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 Kennari. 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 Yfir. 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 Hoppa. Hoppa. Hætt. Hætt. Dans. Dans. Klukka. Klukka. Aftur. Aftur. Ein. Ein. Með. Með. Frábært. Frábært. Kennari. Kennari. Yfir. Yfir. Hugsa. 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 Ganga. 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 Mus. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Jakka. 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 Vaksa. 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 Penta. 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 Borða. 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 Spyrja. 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 Era. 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 Hugsa. Hugsa. Ganga. Ganga. Mús. Mús. Rétt. Rétt. Jakka. Jakka. Vaksa. Vaksa. Benda. Benda. Borða. Borða. Spyrja. Spyrja. Era. Era. Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Óhreint. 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 Mála. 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 Olbúa. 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 Kaupa. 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 Finna. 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 Stóraðir. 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 Hvíld. Hvíld.
Kvíld. Kvíld. Tönn. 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 Einsog. Einsog. Óhreint. Óhreint. Mála. Mála. Olbúa. Olbúa. Kaupa. Kaupa. Finna. Finna. Stóraðir. Stóraðir. Hvíld. Hvíld. Tönn. Tönn. Dýr. Dýr. Segja. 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 Diskur. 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 Armur. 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 Kalt. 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 Njóta. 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 Læknir. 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 Hestur. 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 Kartöflu. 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 Dýrnar. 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 Sína. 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 Segja. Segja. Diskur. Diskur. Armur.
Armur. Kalt. Kalt. Njóta. Njóta. Læknir. Læknir. Hestur. Hestur. Kartöflu. Kartöflu. Dyrnar. Dyrnar. Sýna. Sýna. Segðu. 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 Standa. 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 Lágt. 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 Tvöl. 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 Ást. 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 Skera. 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 Hava. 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 Fjölskylda. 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 Froskur. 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 Fá. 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 Segðu. Segðu. Standa. Standa. Lágt. Lágt. Tvöl. Tvöl. Ást. Ást. Skera. Skera. Hafa. Hafa. Fjölskylda. Fjölskylda. Froskur. Froskur. Fá. Fá.
Skýjað. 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 Bæði. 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 Synda. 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 Skilja. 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 Fingur. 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 Líkami. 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 Dóttir. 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 Koma. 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 Kanski. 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 Open. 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 Skýjað. Skýjað. Bæði. Bæði. Synda. Synda. Skilja. Skilja. Fingur. Fingur. Líkami. Líkami. Dóttir. Dóttir. Koma. Koma. Kanski. Kanski. Opin. Opin. Grætt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Alveg. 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 Hlátur. Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Stól. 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 Stemma. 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 Sett. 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 Bítu. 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 Falla. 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 Sjóða. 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 Grætt. Grætt. Fara framhjá. Fara framhjá. Alveg. Alveg. Hlátur. Hlátur. Stól. Stól. Stemma. Stemma. Sett. Sett. Bítu. Bítu. Falla. Falla. Sjóða. Sjóða. Sitja. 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 Ljótt. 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 Bara. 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 Hvenar. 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 Eftir. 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 Aldrei. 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 Steikja. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Kvöldmatur. Snúa. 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 Grár. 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 Sitja. Sitja. Ljótt. Ljótt. Bara. Bara. Hvenar. Hvenar. Eftir. Eftir. Aldrei. Aldrei. Steikja. Steikja. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Snúa. Snúa. Grár. Grár. Tilfinning. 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 Önd. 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 Loka. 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 Hata. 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 Föt. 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 Nota. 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 Hamingjusöm. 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 Foreldrar. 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 Höfðingja. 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 Lítill. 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 Tilfinning. Tilfinning. Önd. Önd. Loka.
Loka. Hata. Hata. Föt. Föt. Nota. Nota. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Foreldrar. Foreldrar. Höfðingja. Höfðingja. Lítill. Lítill. Pipar. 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 Veikur. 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 Strokleður. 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 Krít. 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 Öga. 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 Skólaframboð. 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 Áhyggjur. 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 Þörf. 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 Drykkur. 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 Nýja. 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 Pipar. Pipar. Veikur. Veikur. Strokleður. Strokleður. Krít. Krít. Öga. Öga. Skólaframboð. Skólaframboð. Áhyggjur. Áhyggjur. Þörf. Þörf. Drykkur. Drykkur. Nýja. Nýja.
Glóm. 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 Breyting. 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 Nemandi. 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 Tá. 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 Háls. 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 Brjósti. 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 Hrísgrjón. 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 Umferð. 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 Ungur. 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 Illa. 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 Glóm. Glóm. Breyting. Breyting. Nemandi. Nemandi. Tá. Tá. Háls. Háls. Brjósti. Brjósti. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Umferð. Umferð. Ungur. Ungur. Illa. Illa. Takk. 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 Svartur. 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 Stórt. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Vinna. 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 Syngja. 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 Ungfrú. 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 Grípa. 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 Auðvelt. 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 Hádegismatur. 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 Takk. Takk. Svartur. Svartur. Stort. Stort. Svínakjöt. Svínakjöt. Vinna. Vinna. Syngja. Syngja. Ungfrú. Ungfrú. Grípa. Grípa. Auðvelt. Auðvelt. Hádegismatur. Hádegismatur. Skrifa. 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 Móðir. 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 Þvo. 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 Skirtu. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Þumalfingur. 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 Telja. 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 Fiskur. Fiskur.
Fiskur. Fiskur. Heimsækja. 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 Saman. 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 Skrifa. Skrifa. Móðir. Móðir. Þvo. Þvo. Skirtu. Skirtu. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Þumalfingur. Þumalfingur. Telja. Telja. Fiskur. Fiskur. Heimsækja. Heimsækja. Saman. Saman. Geitur. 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 Vilt. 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 Veit. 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 Faðir. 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 Binda. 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 Hattur. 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 Reiðhjól. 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 Gott. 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 Draga. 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 Hæð. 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 Geitur. Geitur. Vilt. Vilt. Veit.
Pet. Fader. Fader. Pinta. Pinta. Hattur. Hattur. Reiðhjól. Reiðhjól. Gott. Gott. Draga. Draga. Hæð. Hæð. Taka. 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 Nomme. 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 Nef. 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 Tapur. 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 Veður. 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 Skrifborð. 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 Bros. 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 Fíl. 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 Franka. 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 Fótur. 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 Taka. Taka. Nommi. Nommi. Nef. Nef. Dapur. Dapur. Veður. Veður. Skrifborð. Skrifborð. Bros. Bros. Fíl. Fíl. Frænka. Frænka. Fótur. Fótur.
Sokkar. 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 Saltur. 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 Hreint. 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 Lána. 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 Tilstaðar. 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 Tala. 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 Klára. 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 Gera. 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 Hár. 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 Fluga. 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 Sokkar. Sokkar. Saltur. Saltur. Hreint. Hreint. Lána. Lána. Tilstaðar. Tilstaðar. Tala. Tala. Klára. Klára. Gera. Gera. Hár. Hár. Fluga. Fluga. Niður. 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 E. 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 Grænmeti. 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 Antlit. Antlit. Antlit.
Andlit. Sætur. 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 Þykkt. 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 Íta. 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 Vinnur. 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 Þurrt. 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 Dýrst. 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 Niður. Niður. Í. Í. Grænmeti. Grænmeti. Andlit. Andlit. Sætur. Sætur. Þykkt. Þykkt. Íta. Íta. Vinnur. Vinnur. Þurrt. Þurrt. Dýrst. Dýrst. Loki. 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 Tannlæknir. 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 Vatn. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Fylla. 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 Borga. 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 Leva. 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 Skæri. Skæri.
Skæri. Skæri. Kýr. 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 Mjólk. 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 Loki. Loki. Tannlæknir. Tannlæknir. Vatn. Vatn. Horfa á. Horfa á. Fylla. Fylla. Borga. Borga. Lifa. Lifa. Skæri. Skæri. Kýr. Kýr. Mjólk. Mjólk. Gefa. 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 Litur. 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 Gráta. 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 Langt. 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 Slæmt. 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 Tígristýr. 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 Pennaveski. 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 Hrópa. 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 Blár. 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 Íkring. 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 Gefa. Gefa. Litur. Litur. Gráta.
gráta langt langt slæmt slæmt tígristýr tígristýr pennaveski pennaveski hrópa hrópa blár blár íkring íkring sjá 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 gott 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 læra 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 öxl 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 skifta um skifta um skifta um skifta um betur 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 stutt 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 höggva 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 drepa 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 svarað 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 sjá sjá gott gott læra læra öxl öxl skifta um skifta um betur betur stutt stutt höggva höggva drepa drepa svarað svarað